Conas atá sibh gachéin ar YouTube canas Gaeilge sean hiad frochtúir leabhair ascoil in a bháin harchlaí riomhaireachta Sudan. Inis toscom go bhfuil bór YouTube plód heile bearla leadaránach ach ná bí bór heile. Ná bíoch imníir fiú tá Gaeilge fósbeo seo ar an gcinéal YouTube is fearr Sudan. Mar sin tá Gaeilge thuneis agus $2 tá cluichí riomhaireachta thuneis Chomh. Well, tháinig an X-Cnámh agus an PS4 amach mar sin cheapfág meach cluichí mátréis teachta amach ach is olam rá bhfuil droscíal agam agus fallorb de aine atá ag smaoinemh a gcuid airgid a bhástáil. Hamse chun seorá, ná ceannig PS4 nó X-Cnámh muna bhfuil tú anna heibhir ar fad, mar imthuairm sé ní fiú iad a cneach imlíonna ar liat. Ar an gcéadal síos tá an chansel héin anna Gaeilge cneach, agus má hasíonn imirt le níos móna duine bháin beagart controlla nó cneach Chomh. Chomh sin tá an chansel ar nós riomhara anmhanúsach nach féidir leat de ahra féin a dhéanamh lo. Ach, cadas Gaeilge is féidir lom fiochan ar an tead a físeachs méid imirt cluichí ag an am céanna a chluisim hu ag rá. Well, seo rud a bhís ábta dhéanamh ar an riomhara le blianta nós agus ní gádit a heile airgid a dhéal chun cluichí imirt thar an idirlíon. Ná darúd go gatú timppel 7 ag na mísa dhéal chun cluichí PS4 imirt thar an idirlíon agus gan dat tá bhd céanna ar siúl leis an X-Cnámh. Níl éon chostas breis ar nós i seo an riomhara agus le stín í chatú 60 € ar chluiche riamh a rís i a héal mar tá costas na cluichí a bhd éireann níos ísle ar an riomhara. Fíoch tastínom an físeach mád gearad mar sin ligdom a chuimre beag a dhéanamh dom chuid smuointe. Credéanú nach credé tá sé bhd níos sire agus níos fusa ná mar cheapan tú riomhara atá a bhd níos cóchtaí ná PS4 nó X-Cnámh a thógant tú hain. Déan é seo má hastíonúid imirt na cluichí is díanaí sa slí is fearr. Tá na console mar féch in na cluichí atá mo faoi láthir féch in na cluichí atá sé spáint sa fí seo is stocha gur bé killzone an cluiche mór ar an PS4 ag sé dead rising a tree an cluiche mór ar an X-Cnámh ach tá killzone ladaránach agus féchan dead rising a tree ar nós dead rising a dó cé go bhfuil sé ar console nó atá níos cóchtaí ná an Xbox 360. Gmád airgid is fóca agus ná bac leis na console nó go fáil nóair hagan cluichí atá Chomh amach gnáthróma mo chuid thuairimí tharaithe déanam a físeáin ar seo nóair hagan an lá sin ach chun an níor rá ní híim an lás ag teachta gur tamil an ata nó beidir nach dagaigh an lás an riamh. Gurb míle mágad as fiochantar bhí seo slán go fáil agus tóga bogé.